Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Seperti biasa, sebelum kita lanjut, kita intro dulu. Ada satu kisah, satu konglomerat, dia sangat kaya. Ketika dia merasa bahwa umurnya sudah tidak lama lagi, nafaddeppungi anakna. Nafaddeppungi anakna, nafaddeppungi silessurenna, na benena naolli toni. Aga nafuada makkeda, akko engka melo sibawakka matu ri lalenna kuburu'e, kalau ada yang ingin menemani saya di dalam kubur nanti, saya akan membuatkan satu ruangan pas di samping saya, di samping kubur saya. Temani saya selama 40 hari, maka harta saya akan kuberikan kepadanya. Anakna natanai. De'gaga melo. Oh, de'gaga melo. Namo malemmaka waramparammu, Bu. De'to elo. Lette yakki benena, aga naseng benena, anakmu lagi cia, apalagi ya. Pura si ri benena lette ki silessurenna. Aga naseng silessurenna, anakmu lagi sibawa benemu de nelo, apalagi ya. Jadi de'gaga melo mewai sibawangngi yonnangnge tomatoae tau sogi'e akki kuburu'e, de'gaga melo sibawangngi. Gangkanna nasebari informasi. Engkana seddi tau melo kallolo. Aga jamanna? Fappulung aju. Tuli jokka ki ale'e sappa aju, aju tunung, aju marakko, nappa nabalu. Apa kuro jama-jamanna. Gangkanna jokkani onnangnge kallolo mangolo makkeda, "Iya, siapka. Penting mulai ka waramparammu sebagai imbalan." Gangkanna deal ni, purani mattanda tangang. De'na metta mate tongeng. Mateni, ilemme'ni, ipatamatoni onna kallolo ki onronna. Engka onrong yebbureng. Ri wettunna tama wenni fammulang. Wenni fammulang, lesuni fangantara'na, wenni fammulang. Nonno'ni malaeka Mungkar sibawa Nakir. Ri wettunna nonno, kisah ini kisah benar atau tidak, itu tidak jadi masalah. Yang penting kita mengambil hikmah dalam kisah ini. Nonnoni malaeka'e, tappa nitai, "Ih, manengka engka to aga malaki ko? Usibawangngi iya tomatoae." Makkeda, "Ko mulle sibawakka 40 essona, walekko waramparakku." Makkedani malaeka'e, "He, iya safi yolo itanai iya tomatoae. Iya yolo tutue." Itanai, rasani. Gangkanna alena itanai. Aga fammulanna yakkutanang? Waramparang aga wappunnai ki linoe? Oh, de'gaga ya waramparakku, seddi bawang tuli wappunnai ya. Iya bawang bangkukku e. Nappitangngi, iya bawang bangkukku ya wappunnai. Itanai ki malaeka. Itu bangkummu akki fega, fakkicaram pole fega. Gangkanna maccanne, maccanne, itanai, itanai, itanai. Nappi ro seddi pertanyaan. Gangkanna bajanna si. Nonno si malaeka tanaiwi. Iya tu bangkummu mupake maga? Mupake maga itu? Najelaskan, najelaskan meta, najelaskan, najelaskan, najelaskan. Engkana lettu amang mua. Nafakkeguna untuk mala aju tunung. Gangkanna itanai si bajanna. Makkeda iyaro aju tunungnge, anu muaga nale mua, koga punnana muale. Itanai, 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 gangkanna alhamdulillah. Lolos mui. Bajanna itanai si. Iyaro aju tunungnge akki fega mubalu, aga mufakkeguna magai. Iyaro onnangnge wassele'na. Itanai pokokna itanai, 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 itanai. Gangkanna alhamdulillah. Hallala mui nafapole iyaro onnangnge ajue. Itanai matteru, itanai matteru, gangkanna naratte 40 essona. De'pa nasalasai. De'pa nasalasai. Sisenna nitani malaeka'e, nappi melo manguju ki onronna, matteruni luppe pole ki onronna. Menre pole ku kuburu'e. Mappaleppa manenni temmite makkeda luar biasa, lolongenni waramparang de' kuega. Aga naseng onnai kalloloe. Alani waramparang, ih, de'na melo yappunnai waramparang. Namo bangkunna naddemperetto. Iya lagi naseng bangkukku e. 40 essona itanai ka na de'gaga cappuna. Apalagi narekko mega waramparang. Jadi, pakessingi laloi iyatu waramparang yappunnaiye. Fole fegai, fekku carata papolei, nennia ifakkegunai maga. Iya, akkutana maneng matu iya. Aja kammana gara-gara waramparang mi maega de nabbarakka. Weddingngi tassakkaki, maettaki riproses ri lalenna kuburu e, maettaki lolong paccellang. Jadi luar biasa. Jadi mungkin cukup sekian yang sempat kita bahas pada kesempatan ini. Sekian, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.